Udan ne'ebé akontese iha kuarta lokraik hamosu inundasaun iha sidade Dili. Hafoin udan boot ne'ebé akontese iha kuarta-feira lorokraik kuaze oras ida, rezulta inundasaun iha fatin balun iha Dili. Área sira ne'ebé hetan impaktu husi inundasaun mak hanesan Bairru Pité, Balide, Caicoli, Meti-Aut, Manleuana, Becora no mós Hera. Kauza husi udan ne'e hamosu mota sira lori fo'er no tahu sira husi rai-lolon tun mai taka estrada públiku iha sidade Dili. Aleinde ne'e fó impaktu mós ba komunidade nia hela fatin, liuliu komunidade ne'ebé hela iha área mota ninin sira nia uma kuaze atu monu, sobu moru protesaun sira, no mós interrompe sirkulasaun transporte públiku. Aleinde ne'e mós iha loron seguinte, estrada públiku sira hamosu rai-rahun maka'as, hanesan iha área Meti-Aut, Bairru Pité, no fatin sira seluk tan. Kauza husi inundasaun ne'ebé akontese iha Dili sempre hamosu rai-rahun maka'as iha sidade Dili, hafoin udan para. Maibé, Timor-Leste seidauk iha fasilidade própriu atu supa rai-rahun no fase rai-teen sira ne'ebé mak nakonu iha estrada laran. Nune'e mós governu rasik to'o ohin loron seidauk prepara fasilidade atu hamoos rai-rahun. Ekipa kobertura, GMN.